aşağı yukarı 50 seneyi buldu. Yani Necati Bey Caddesi'nde ustam vardı. Orada ilkokulu bitirdim. Memleketimden geldim. Oraya çırak olarak girdik. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Niğde Koyunlu kasabasından Enver Doğanlar. Şu anda 4 çocuğum var. 8 torunum var. Mesleğim sayesinde çocuklarımı evlendirdim, baklandırdım. Herkes yerine yerleşti. Mesleğim sonradan işte bilgisayara döndüğü için yine de şimdi burada Remzi Usta'nın yanında çalışıyor. Daktilolara bakıyorum. Evvela makineleri geldiği zaman tamire kapaklarını sökeriz. Tamamen vidalarını sökeriz. Mümkün olduğu kadar sökülecek yerleri. Kompresörde tozunu alırız. Yıkarız gazla, benzinle. Sonra yağlarız kompresörde. Tek tek masamıza koy. O silmeye başlarız. Sonra arızalarını gideriz. Kapaklarını yıkarız. Tertemiz müşteriye hazırlar veririz. Satır ağırlıklarında atlama yapıyormuş yani. Bir harfe vurduğu zaman 2 harf atlıyormuş. Evet, fark ettim. Ona çok dikkat et. Enver Usta, sen bu hesap makinesine bakmıştın değil mi? Arızası giderildi. Tamam, o hazır. Yağlamasını da yaptın. Satışa hazır o. Efendim, ben 1934 doğumluyum. Eskişehir'in Sivrisar kazasında dünyaya gelmişim. Çiftliğimiz vardı, köylü çocuğuyum. 1956'da askerden sonra Ankara'ya avdet ettim. Osman Aktaş benim amcam, şu anda 95 yaşında. Kendisi iyi bir sanatkar, uçak makinisiydi, pilottu yıllar evvel. Fakat bu arada bu amcam bu büro makineleri, daktilo ve hesap makinelerinin tamir işleriyle de işgal ettiği için ben memleketim Sivrihisar'dan askerden sonra amcamın yanına geldim. Çırak olarak diyelim artık, çırak olarak amcamın yanına girdim. 2 sene onun yanında çalıştıktan sonra mesleği kavradım. Zaten kendim oto tamircisiydim eskiden. Askerliğimi de oto tamircisi olarak yapmıştım. İstanbul Kartal Maltepe'de. Neticede bu işi benimsedim. Yıllardır 1956'dan beri 56'da kendi firmamı kurdum. O zamanlar halen daha daktilo ve hesap makinesi, tekstil makineleri üzerinde zevkle, sevgiyle, aşkla çalışıyorum. Şu anda Türkiye Cumhuriyeti'nde benim gibi böyle eski bir tarihten daktilo ve hesap makinesi tamir işleriyle iştigal eden kimse kalmadı. Çoğu rahmetlik oldu, çoğu işi bıraktı, bilgisayar çıktığı için daktilo gündemden kalktı. Ama bizde kalkmadı. Neden diye sorarsanız, benim daktiloya karşı özel bir sevgim var, saygım var. Ben bir daktiloyu en büyük sevdiğim aşkımdan daha çok seviyorum. Halen daha daktilolarla uğraşmakla, meşgul olmakla, tamir etmekle, onları bakımlı yapmakla, değerlendirmekle tarihi olarak ve bu işi zevkle yapıyorum. Yazarım, meraklıyım. Rahmetli Ahmet dedem de şairmiş. Ondan mı artık biraz kalıntı olmuş herhalde. Sessiz Gemi. Bu şiiri bir taput giderken Yahya Kemal Beyatlı rahmetlik, Allah rahmet eylesin, 10 dakikada bestelemiş. Sessiz gemi. Artık demir almak günü gelmişse zamandan, meçhule giden bir gemi kalkar bu limandan. Hiç yolcusu yokmuş gibi sessizce alır yol, sallanmaz o kalkışta demen değil ne de bir kol. Rıhtında kalanlar bu seyahatten elemli, günlerce siyah ufka bakar gözleri nemli. Biçare gönüller ne giden son gemidir bu, hicranlı hayatın ne deşen matemidir bu.
Dünyada birçok sevilmiş ve sevilen nafile bekler. Bilmez ki giden sevgililer dönmeyecekler. Birçok gidenin her biri memnun ki yerinden. Birçok seneler geçti dönen yok seferinden. Mesela dönen var mı? Tabuta yazmış. Birçok seneler geçti dönen yok seferinde. Merhum Yahya Kemal Beyatlı'nın tabuta yazmış olduğu şiir. İsmim Adem Yükselkale. 1968 doğumluyum. Erzincanlıyım. Rendus'tan yanına ben ilkokulu bitirdim. Babam bir memur çocuğum ben. Rendus'tan bir arkadaşlığı oluyor. Tabi bunlar ben de ilkokulu biraz zorlandığımdan dolayı babamla Rendus'taki arkadaşlar görüşüyorlar ve beni buraya bir meslek öğrenmek için getiriyorlar. 13 yaşında. Ben burada mesleği öğrenirken hem daktilo hem tartı sistemleri olarak İstanbul'a kursa gönderdim Rendus'ta. Burada hem robotron, Remington daktiloların kursunu gördüm hem de Wartburg dediğimiz elektronik mekanik terazinin kursunu gördüm. Geldim, Rendus'ta bana çantayı verdi ve servislere gönderdi beni, tamire gönderdi. Ben ilkokul mezun olarak girdim buraya. Daha sonra dışarıdan ortaokulu bitirdim. Balgat Endüstri Meslek Lisesi elektrik bölümünü bitirdim. Üniversite imtihanına girdim. Fazla puan alamadım. Bir daha deneyecektim. Yalnız kendi kendime bir karar verdim. Ben gerçek üniversitedeyim dedim kendi kendime. Niye üniversiteyi okumakta kendine işe görüyorsun ki diye. Ve mesleğime yöneldim. Mesleğimde de